Bonjour, Desert Wind. Alors on va commencer out, out, pied droit, pied gauche. Out, out. Pas chassé en arrière, droite, gauche, droite, et pas chassé en arrière, gauche, droite, gauche. Puis un rock step arrière du pied droit. Rock step. Samba, cross. Cross, samba. Croisé, rock step. Croisé, rock step. On va croiser le pied droit devant le pied gauche. On va chercher un petit quart de tour. Là, on va faire un quart chassé. Quart chassé. Pas chassé quart. Et c'est déjà pas mal. On fait ça ensemble. Out, out. Step. 8. Out. Out, pas chassé. Droite, et gauche, droite, gauche. Rock, step. Croisé, rock, step. Croisé, rock, step. Croisé, quart et quart chassé. Step down, demi-tour à suivre. Pied gauche devant, demi-tour. Rock, cross rock. Cross rock, rock. Cross rock, pouce côté. On pointe devant avec le pied gauche, avec le pied droit devant le pied gauche. On pointe sur le côté et on fera un direct side cross. On croise derrière, côté croise devant, appui pied droit pour terminer. Je refais ça, donc on est en appui pied droit, step down, demi-tour, step, demi-tour, cross rock, pose côté, pointe et bien side cross. Un rock step à gauche, pose à gauche, revient sur droite, rassemble, quart de tour, appui pied droit. On va pivoter d'un demi-tour, on posera le pied gauche derrière. On fera un sailor step, un sweep sailor step avec quart de tour, droite, gauche et droite. On pointera devant, croisé comme ceci, avec le pied gauche devant le pied droit. On pointera sur le côté. Rock step à gauche. Donc, rock step rassemble quart, demi, un sailor demi-tour, un quart de tour, pardon. Plante devant, plante côté. Appui pied droit pour derrière. J'ai envie de vous faire avec les comptes pour que vous ne soyez pas trop perdus. Hein, d'accord? Donc on fait ça ensemble. Out, out. 7, 8, 1, 2, 3 et 4, 5 et 6, 7, 8. 1 et 2, 3 et 4, 5 et 6 et 7 et 8. 1, 2, 3 et 4, 5, 6, 7 et 8. 1, 2 et 3, 4, 5 et 6, 7 et 8. Là, on fait un sailor quart de tour du pied gauche. Gauche, droite, gauche. On va faire des hip bump avec demi-tour. Donc, quart de tour, hip bump, on posera le pied droit à droite. Quart de tour, hip bump, on posera le pied gauche devant. Puis un step turn, quart de tour. Step, quart de tour, appui pied gauche pour faire une neige. Donc on a pointé devant ici, à gauche. C'est là quart de tour, gauche, droite, gauche. Hip, bump, et step, quart de tour. Rock step, cross rock step du pied droit. Cross, rock, côté, croise devant. Là on va faire un quart de tour et on croisera le pied droit devant. On fera un quart de tour dans l'autre sens, donc à droite, rassemble, croise devant, enfin pose devant. Je vais faire ici de retour. Donc, on a fini step quart de tour, comme ceci, on a fini la section. Donc, avec les comptes, ça donne ceci. Donc, 1, 2 et 3, 4, 5, 6, 7 et 8. Appui pied droit, pied gauche, pardon, pour terminer. La suite. Donc, on est arrivé ici. On part sur un rock step diagonale droite. Rock step. Rassemble pied droit à côté du pied gauche et chasse le pied gauche. On effectuera un huitième de tour, on posera le pied droit à droite. On fera un touch du pied gauche à côté du pied droit et un quart de tour heel strut. On rassemble le pied droit à côté du pied gauche et on chasse le pied gauche en avant. Tout ce qu'il restera à faire, c'est 2 jazz box pour terminer la note. Donc je refais cette partie-là. Donc on est en appui pied gauche, on a fini nos espèces de quart de tour dans un sens et quart de tour dans l'autre. Donc on est sur la diagonale, on va faire rock step, rock, step, rassemble, chasse, pouce côté, touch, quart de tour, heel, strut, rassemble, avance. 2 jazz box normales, donc un mouvement croisé, derrière,
côté, pouce devant, croisé, derrière, côté, pouce devant. Out, on peut repartir au début de la danse. Avec le début, out, 7, 8, out, pas chassé, droite, gauche, rock, step, cross en bas, croisé, rock, step, croisé, quart, écart, chassé, droite, gauche, droite. Step demi-tour, step, demi-tour, rock et cross. Rock et pouce côté, plante et bien que ça crosse. Derrière, côté 2. Rock step à gauche, rock step, rassemble, quart, pivot de tour, un sweep, c'est leur step, droite, gauche et droite. Plante devant, plante sur le côté. Un c'est leur quart de tour à gauche, c'est leur quart de tour à gauche. 2 hip-up avec demi-tour. Hip-up, suivi d'un step down, quart de tour. Step, quart de tour. La suite. Rock, step, pose côté, croisé, quart de tour, croise devant. Et là, quart de tour, on posera pied gauche derrière, quart de tour, le pied droit devant, et avance, pied gauche. Sur la diagonale, rock, step, rassemble, chasse, un huitième, on posera pied droit à droite, touch, quart de tour, heel, strut, rassemble, avance, pied gauche. 2 jazz box, croisé, derrière, côté, devant, croisé, derrière, côté, devant. Voilà. Avec les comptes depuis le début. 7, 8, 1, 2, 3 et 4, 5 et 6, 7, 8. 1 et 2, 3 et 4, 5, 6 et 7 et 8. 1, 2, 3 et 4, 5, 6, 7 et 8. 1, 2 et 3, 4, 5 et 6, 7, 8. 1 et 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2 et 3, 4, 5, 6, 7 et 8. Diagonale. 1, 2 et 3, 4, 5, 6, 7 et 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 et 8. Voilà, c'est tout, c'est terminé. N'oubliez pas les restarts, et comme ça tout devrait bien se passer. Pardon. On n'oublie pas de cliquer sur la petite vignette pour voir la danse, la petite vignette du haut pour vous abonner si vous ne l'êtes pas encore, un petit pouce bleu qui va bien pour me faire plaisir. Et voilà, c'est tout. Merci.